Hai teman-teman, kembali lagi di channel kami. Sebelum kalian menonton video ini, jangan lupa klik like, comment, share, dan subscribe ya, karena semua itu nggak bayar alias gratis. Dan aktifkan notifikasi loncengnya agar kalian tidak ketinggalan video-video kami selanjutnya. Nah, Thank Thank you. Thank you. Aduh. Kiap hidup tuh, nah. Saya kan kiap jadi makan balik. Dit. Dit. Sayuwakti, boya ja titiang muji-muji, palungguh makelek, titiang wantah niki, siapa wakilnya? Yayu Widini Ayu Nunani Kananiatna. Abyan Sri Mupata Parayu. Agedu wirasa lawan. Inggih, Ananda. Sayung wisiang geni. Singa-singa paduadan mujar sida sumambang. Anak isya geni, pangadep bangun, bangun. Bangun, bangun, Nyai. Tetep lilon-lilon. Iya, akan. Nah, peng-peng, terus ya, nih. Bangun, Nyai, bangun. Wah, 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 aduh. Wah, tuh yang berbeda, iya, ini, ini. Mani yang kalau rin, mit, mit, kan medal, Nyai. Angkat, tuh. Kéné, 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 Wisnu. Nora tuan-tuannya sakati garjita, mara wénten di tanang werdaya. Ana wikiné mara wénten di tanang ketepet rengeh. Oh, iya. Maka panugrahan sira maka hyang hyang Ponakan Dewati. Tabe sira seni. Ratu Panugrah, tabe panugrah, Sang Hyang Wali Hakeningrat. Yan ini. Kaicén ajah-ajahan antuk Ida Paragayan Dewati, Ida Walu Anggrung. Masih lakar nunas ajah-ajahan kawisésan. Suba lantas cek tur maning ini aing makan bersama. Dewasa Pajang Kliwon nyit. Ring dewasa Pajang Kliwon nyit nih. Ditu anu main lakar daging atur pedaksinan. Joran pada sini. Rare itu. Ayo. Apa mawen rare itu anggon padaksina? Enak ini mawen ah. Ini anggon walesan sédan itu Yang Maha Guru peseruan kata. Anggon walesan sédan yang Wira sangkal itu berangkat. Empu Siwa Kadu kaputra Waduk Siwa Kebarangan. Jadi yang betul paling bukan anggon padaksina. Sakit hati apa? Ya, sakit hati. Eh, apa mesti ini? Yén wis Siwa Kadu sakit hati, okan anggon padaksina. Okané mati, Siwa Kadu mati. Boleh aluh, jangan boleh asal. Benar, Pak Direktur. Yén sing, apa sing lepuk nih? Tiang, Wak. Yén sing ulian, ané madan ngrangsuk ngaji benunan, maka sarening penglihatan kada. Eh, sarening penglihatan kada empat. Kan ada nama. Apa kalau enam? Ini orang ngaji itu kita data-data ngaji, naik. Ada ijang, oh, bakal di hari-hari Minggu, ya, kan? Jani alih, lan delok jani. Melah ngantos sempana mayan ini, melah hubung kali ini, pang gedé ini ya, aduh. Ini, kemudian ini. Jalan, tutup jalan. Langsung jelas nih. Ané si malu. Si malu. Betara Tawang. Betara Tawang iki aja. Betara Tawang iki. Betara Tawang. Siang tawang, siang gitu. Tuh, Betara nomor satu. Kéngkén sini. Yolas alit-alit niki nggih. Bénjang énten guru agama mataken, lima sifat-sifat Tuhan, ampun jawab Betara Tawang. Betara Tawang, tuh si malu. Kedua. Betara Nut. Bu. Nomor telu. Betara Adu. Benci lagi. Nomor empat. Nah, nomor empat masih ngerti, Cak. Betara né jentonen macarca urutonen. Terus kayak saji. Ya, nomor lima. Tuh, ben besik. Hah? Oh, tuh, ben besik. Ben besik, ya, ya. Anu nomor lima. Ah. Betara Tepuk. Makéngkén ya Betara Nut, enggak Betara Tepuk, eh. Lénan Betara Tepuk bahasa Bali. Betara Nut bahasa kasar. Béh. Men bahasa. Roras tiban, tiban bahasa Bali sing ngerti ci aso asi ami. Apa? Aso asi ami. Au. Apa ngaran aso? Aso alus sor. Asi? Alus singgih. Oh, kadang air susu ibu. Adi yang coba, Bang, adi tuh. Hah? Oh, tuh, Bu. Nah, kurang nih, nah. Adi kurang yang jangan tagih, cina. Nah, ese itu wel lah, wel lah. Wel cina nih. Ané ini sisi ané. Ah, dan ini buka kartu ini. Begitu. Begitu kayak gini. Begitu mana ada? Cak, saya ingat. Nah. Apa? Ojo anot, roras misi batu. Wah, lu batu gojo, ya. Cak, lek ini kamu roras. Ya, ada bener. Roras kamar batu enam. Mara beli ngebah satua apa pragat pabal satua. Oh, kalian cila kita ancang ngebah satua, ngencing ngebah tadi. Iya, beli macam-macam. Ngiring sang maraga wikan, widaga, wicaksana, tapi patulun. Bro. Ah. Sang maraga pandita luwih. Nah. Pemata kan itu lantas ini. Iya. Di jagat. Apa dah jagatnya sapi? Jagat Bedulu. Hah? Man. Lemah tulis cek Bedulu. Lah, kencang no. Cek bumi beli uyah dulu ini. Cile dulu uyah kan. Dukung, dukung satu aja, Cak. Ida Sang Murdaning lemah tulis ya sing kéto. Nah, pangaraga Brahmana. Pangaraga Brahmana. Ida mapesengan, maabhiséka sing kéto. Oh. Ida Empu Siwa Gandu. Mula jak duweg, si bagian urus né kéto-kéto jeg apal. Ya, mana né ngajak sambil ngayah, sambil satu orang kéto. Nah, satu kan harus siapa nih? Nggih. Baik, majalan. Anu, anu. Jalan, ini jalan nih. Jalan sumun tuh, jalan sumun. Nah, sekarang ini. Pecut, jalanné, jalanné. Jalan. Ngregeh, jalan ngregeh. Kurang dor ya. Ci ngregeh orang ci. Nah, nanti. Siap, siap, jalanné lu, siap, jalanné. Nah, jadi jalan, jalan. Jalan, jalan, jalan. Jalan, jalan. Oh, ngoyong, ngoyong. Ngoyong, anu naik, ngoyong. Ya, bingung, eh. Nah, ini apa naik, Pak? Cik lah, cik. Nah, cik. Tapi batin itu tuh. Ini udah mau besar nih. Aduh. Ini dongkang, itu dongkang. Jadi kau ini, atas, kuat, kuat. Eh, kiri, kiri, kanan, kiri. Ibu jalan nih. Ijan ada gini. Ada apa pala asal? Gue jalan itu. Padahal baru nak mau kunci, gua aja. Gue di jalan nih. Kan yang sekarang jatuh pakai apa gue? Ini tinggal jalan. Ini aja. Jalan. Jalan. Kan kita nih. Brengsek. Sing jan, terus ci patuh idung ci jadi dua sebenarnya nih. Pokoknya meningkat aja jantung. Hah? Meningkat aja jantung. Mula si jelema brengsek si sebenarnya tuh. Adi brengsek ci kéngkén jalan ci majalan. Ci mengorbankan beli ci demi naik gaji ci sebenarnya. Iki beda mai. Iya, iya lega. Berangkat menuju Ijo. Nyeloh ka désa-désa, mai. Kok désa krek aja ada. Mau masuk selah dulu tuh. Mai. Bos, kan? Dan di situ banyak nebak angin nih. Hah? Peduluman lot nih. Bilang, bilang begini nih, nih. Gua gajah nih, kui. Gajahan. Gajahan ijo, cicak. Ini diajak majalan, masih sumpah ada yang majalan. Ya, masih 10, masih nah, duduk lah. Ini aja dah, Ci kéngkén, ci. Sampun niki tuh, sampun nampek. Nampek apa di jauh? Ring kalang nih. Ada cewek, no? Ada cewek. Ada cewek. Di jauh. Waduh, waduh. Gua jadi waduh. Eh, jajan, ci. Kan, kan tinggal tuh. Waduh, cewek, cewek. Ane, kejrot, kejrot majalan tuh. Kan. Kan, iya. Apa pengalu nih, pedagang gitu. Bodoh. Iko ane di samping nih, kopi. Waduh, sareng kali tuh, aku botol ya. Lah, kakian. Tadi ada anak tiga gini di désa. Dagang, nih, dagang, dagang. Ah, don. Dagang bunga. Bunga apa itu? Bunga Jepun. Bunga badok ini. Bunga badok. Ah, ante anak ante nih. Mai, tinggalin. Terus, Bapak. Nah, jangan takut, ya, ke Bapak. Ayo, patut nih, ini pradésa ini, rasta ini. Jualan dulu ini. Ah, iya. Bodoh, ting, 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 ada, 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 mana jalan, ting? Ngomong-ngomong, sih. Ya, bawa situ tuh, ya, lakon, iyo. Konen, konen kena. Makanya ada yang nyelang niki. Ya, kan, ya. Tepuk cita, tepuk cita. Raga sira, wé. Ya, Pak Gedé, aranné, ya. Nggih. Wéh, bidadari. Beli koné tuh. Hah? Bidadari, bidadari. Bidadari. Beli koné. Ya nah, gendingné ya, gendingné. Ari kapan ingsun wihangan ada. Wani. Ini siapa nih? Urip maning nenen kelanguan pedaksinan. Becik. Aluh kadén. Ini pedaksinan kan sang Brahmana. Saya tadi usul-usul mau. Malih né Brahmana né paling aleng teges. Mapan pinaka sarana bahaté mau tapa? Pedaksinan pemangku pedatau. Salah sudah bayar. Tuangun. Ubangi nonyo. Wah, istilah nonyo. Wes, anak cenik. Wih, cek cara bulan nih, no. Bukan sang Brahmana. Ini sing gelis nanging pedaksinan. Tojo silakan dulu gantungan duren. Duren, duren, dija sumanggale gumi dadi. Dadi lapa muda, salah Iring, ya. Iring, ya, iring, iring, iring. Yén nyak tekan bosané, I Madé Kratak ngawah ni kandangé. Héi. Siang ler Prabawan. Sing ada nyamin pada. Tiang pisan, Guru. Tiang pisan, Guru. Masalah tuh, masalah. Masalah tuh, iya, masalah. Ampun, masalah, balik, Bos. Wah, tuang ya, Wih, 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 main, main apa? Aduh, aduh, aduh. Sing, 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 sing. Wih, tegak, tegak. Main, main apa? Tunggu sing. Jadi, main kan? Ayo. Dah, Pak, Pak, dah, Pak, Pak. Begini, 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 begini. Dah, Pak, Pak. Ayo, ayo, sabar, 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 sabar. Aduh, aduh, sabar, sabar. Sumampan. Mara mirib pedas ban nyai. Wah, sing kena ban nyai netekang ban nyai nolih. Nyén mirib ané ada teka mai. Ngaku madan I Krekek. Nyén kadén nyai. Ada rasakan sakti tu. Wéh, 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 sumamang nyai kénten déwacana Gustin bener. Bocol nyai ngelarang aji kediatmikan. Amoné dogén kebisan nyai né. Yén sing nyai nguugang gumi, yén sing nyai ngaénang nak sakit ati sing lega mirib genah nyai né, nah. Yén sing ngaé curang mata, corah-corah ini jagaté. Sing demen anaké buka nyai nepuk ané nalé liak. Wér keni, koti keni, keni. Nah, pedih ya. Malu, malu ketat matané. Beneh né maan mantu bagus. Maan mantu bagus, maan padaksinan utama, bes demen. Mantap. Musuh kau. Gua beli ini, beli. Kemudian, apa kelakuan padaksinan? Aluh kéné, panak timpal anggon padaksinan, iba ja anggon daksina, jadi wong ah, kemudian timpal lagi sakit. Siap. Sayu ati. Siwa Ganu. Wah, Ganu, dah. Niki abiséka murdaning ratun titiang mapesengan Empu Siwa Ganu. Siah. Mara ketat. Anu bangun, Pak Ji. Né pemalang, maling, kemaling. Maling, kemaling. Eh, semapang. Musuh ulang liya kan mangkana ngujar ring kita. Anu aku artiné ngujar. Yang apa yang maksud? Musuh tapi bopok kan. Ya. Wéh, dék, wéh, dék. Balik, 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 balik. Eh, bedaya apa bunyi? Udah, nyai mati, nyai mati, mati. Bagian, aku anu nah, bung, bung, ada benar. Eh, ada dong, ada. Maling. Mak, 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 mak. Jangan maling, mak, masih. Punapiang, mangkin punapiang. Ya, cukup sak, mana tadi kan orang tadi. Kini, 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 kini. Sing apa sak, utang sak berapa? Untang manusia kan bakat, untang isi bukan. Amun malas sakit hati. Dulu kini ya, tuh. Liu nu ada lakar anggon padaksina. Kemo nyai, mémé lakar tangkil, lakar nunas panugraha ring Ida Hyang Betara. Pang sing mémé kasisipan. Singgih sira Rama ya, mémé yén pinanakmu malu sahih. Yo. Jadi kameramen yang pinggir gini, paling bawah nih. Nah, kasih tahu lagi. Nah, datang. Ulun natan ulun bet waraya ngelaraken ikanang pangarstan. Bangsa kami kesih wanggrahan pada kabotan. Dini sida mawikanang panugrahan. Dini sida merupakan ikanang kediri raja wangsa ikanang lemah pengesinatan. Wah, Sayang. Ayo, ke sungai. Bos, yang dulu, Bos, ya. Bos, ya. Yang anu. Buat ulun Bandung Kabupaten. Meriwus oleh kanang panugrahan. Wirman mahinan mapadu marulikan nang sari. Sida puniki lekad kanang bumi. Maring seranu di awak dia kamu. Makin aku rada suruh. Maring mantuk marulikan nang sari. Oh. Coba masuk, teman-teman. Coba masuk, teman-teman. Yang karena anak sida paripurna, yang waktu itu makan. Milu malesang candone, mangidang wong ngrejek matiang semuanya. Iya, piring itu bersih. Iya, sanggup. Mundur, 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 mundur. Bos kan mati ya. Wati, Jana Wati. Bercanda sih, serius sih. Bercanda sih, serius. Cek, cek. Cek. Inggih, suksma antuk galah sané katiba. Sadurung puniki nglanturang bebaosan, ngiring sareng sami tan surud-surud ngaturang pangastungkara panganjali maring linggih Ida Betara Betari sané malinggastana ring jagat Bedulu, pamekas iriki ring Pura Pangastulan, Désa Adat Bedulu. Malarapan antuk nguncarang panganjali, Om Swastiastu. Pertama, dané jero mangku sang rumaga suci, para panglingsir sané dahat suciang titiang. Asapunika taler maring prajuru adat, maring prajuru pura riki sané dahat wangiang titiang. Lan para pangayah makasami, taler Ida Ratu sareng sami sané tresna sihin titiang. Manobagia pisan, rahinané mangkin, sajeroning puja wali ring Pura Pangastulan Désa Adat Bedulu, puniki kamargiang aci pacalonaranan. Sajeroning ngamargiang aci pacalonaranan ring Bali, makuéh wénten bantang, wénten sastra sané anggén sepat siku-siku sajeroning pamargi. Minapi Ratu sareng sami sampun sauninga, titiang boya ja nasikin segara, tan kéwanten wantah mapungu atur mangda sayan nincap, sayan éling sareng sami. Tan sida lempas saking yantra, mantra, mudra, mandala. Yantra punika simbol-simbol akéh wénten iriki sajeroning pacalonaranan. Mantra punika ada doa, wénten ucap-ucap. Mudra punika igel-igelan utawi sesolahan, mandala punika genah, iriki genahné mangkin kawéntenan aci pacalonaranan. Tincapan titiang, sajeroning pacalonaranan wantah wenang madaging watang-watangan. Pinaka silih sinunggil utsaha nyomia sahananing gering sasat merana. Duaning punapi, sajeroning pangundangan yén sampun nak undang apa kal baang. Titiang ngundang niki sampun pisuguhné mangkin. Yén ngundang sing tan wénten pisuguh, sing ada laban pocol punika. Sakadi wau di margi liak, liak, kakuk, kakuk, nak sing ada pisuguh. Malih bos melang di budal punika tutup di marginya. Jaga di margi ke liak jakti. Nggih. Yén mangkin titiang iriki ngundang wénten pisuguh titiang niki watang-watangan. Sajeroning ayah watang-watangan tan sami purun, tan sami kayun duaning napi. Idup ajak matié sampun asah. Kéwanten, ampura puniki, ayahan puniki dahat mautama. Duaning punapi? Badannya, dirinya sendiri dipersembahkan kepada Ida Betara Ida Sesuunan. Pamargi puniki pateh sakadi pamargi padiksan. Kéwanten matios malih akidik manten sastra. Nggih, sadurung sineb titiang sané mangkin puniki ring jagat Bedulu. Menawita sapasira iriki sané weruh wikan widagda sajeroning darma weci, demen nyakitin timpal, susah melihat orang senang, senang melihat orang susah, ngiring rauhan mriki. Mai, mai, mai liak. Pang tan pocol ngayah, pang tan pocol mriki titiang nyarengan semeton titiang ring jagat Bedulu. Yén tan prasida mintonang watangané tan telah ban ngajeng niki tukang undang dados. Tan mrasidang tukang undang panyandang niki dados. Malih bos tan masih mrasidang karena ramé niki tuh mangkin kan ampun das lemah minab ampun ka peken liak kénten. Malih bos di sétra rikala nguripé dados. Nah, nika pilihan-pilihan wénten opsi-opsi kénten plan A, plan B kénten. Mangda punapi? Mangda majanten aci puniki kénten. Inggih saking titiang wantah sapunika, malih bos-bos tan mrasidang iriki ngiring di sétrané rikala ngurip irika centokan dados. Kéwanten ampura. Titiang tan madaging matempo-tempoan, tan. Nggih, titiang tan purun nglangkungan kasidian kawisésan Ida Sesuunan, jiwa pramanan titiang Ida sané ngamel, tan purun titiang sekian hari, sekian hari, tan. Pamargi aci puniki puput malih bos di sétra, puput kénten. Yén jakti ksatria ririh prawira ngiring centok. Nggih. Saking titiang wantah sapunika manten, mugi-mugi sangkaning aci pacalonarangan puniki, jagat Bali pamekas jagat Bedulu, sida gemah ripah loh jinawi sayan kerta raharja sami ngamanggihin karahayuan karahajengan. Menapa akéh atur titiang, kirang langkung titiang nunas geng rena sinampura tamet kalintang kantun wimuda. Tun pangkung ka segara kirang langkung nunas pangampura. Suksema. Salam rahayu, Om Santi, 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 Om. Gusti Patih, Gusti Patih, Gusti Patih. Gusti Patih. Eh, Bandung duratmaka nak buka cai. Wong nista nemen salah satu. Ada apa? Wani mana Bandung orang sudah. Cai né madan satria nista bani nuek waké di kalaning sira. Wantian bobab, bobab, bobab kalangan. Bobab kan aku cai. Ya. Sumama. Waduh, aku lagi ada kawan, aku ada kawan. Tuh, ulun makanya. Makin ulun ada tanya mati lah. Yan di ulun malah di patis nista kayu mangkin. Wéh, wéh, kan kita tadi aku apa? Sadinane latri kita awak kana gering jatuh orang. Bilih, bilih. Wong mecah-mecah wong tanpa dosa ya tuh. Ada aparan punya dia. Kén cara déwa. Yén tiang baosan déwa, patih nista, déwa melarang anak badan juga, memadiang nasi kelabule, bukan gitu. Ya. Wah. Mirib suba pepek Siwa Dwaran cainé. Yata, yata iku mudah sedaya ilmu. Bébék adalah gatene kanal kanal. Jani bébék kuping sing kedua nah. Wah, iki lagi kena wakian. Cén margi nggih, cén margi nggih. Eh, manuk. Ya, oh, bineka tanpa sakti kanane. Dini di gumi ada né madan kasuguh rwa bineda sing idang né madan malas. Ada tanah kelawan ada tanah. Ada aja tanah, ada aja tanah. Kita ngelaraken gati kanang kedarman. Iya, cai ngelaraken madan kedarman. Mula ngelaraken panestian. Dini ngelaraken madan panestian, Darma Sadu, Darma Uji. Ya, ketemu gati kanang anu dasa aksara. Itu semua ni madan dasa aksara. Waduh. Eh, waduh. Antian ingkang ida kaina, ada sedok apa di kana bosenan. Jadi lah, gitu kan. Sayan, sayan, aku wis ngejar teman kita. Wong ada keten hati kana luwung piye to. Ulun sampun amolo. Anu ya temu piye to kane. Wala mikire. Wan tuku kitu perang. Wah, enak pada pada ningali ku. Ane pertiwi kano ya, ane ketok. Oh, iya, aku cari tengah. Yaning makara, enak tonton, tonton, bisa sih, hasil. Di mana, Wan? Hah? Durus aku si Pade. Gusti Pade. Gusti Pade. Iya. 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 Siapa perasa ini? Malinggih kita manusia. Déwa, Wanawa, muncul, muncul sanwani. Ya. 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 Tulung, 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 tulung. Wah, Awas, awas, aku maling. Maju. Gantian Gusti. Gusti, aku maling mati. Ayo penunggal aku. Wah, Thank you.